An tseachtain seo thugann ar a gcósta head a bheith sme. Ag bola le hálainntóirí cholas o rothaí am ré a gunda chiilhaantain, agus mé an fundadóid mundaí ag fuléir a hanscoil le mála bheara a lár tíre. Agus neadar alam, cad a teocí orm, len a grúi cod dúb is a súla gorm. Cúlatí, gaita dóna ag i lehenn ar TG4.